بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехь вайна ма-хаъара, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, массаьргий вайга АллахӀ Дала кхайкхам беш боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хилалаш. Ай Дала бохург дарца, ма де бохург дитарца. Делан Элчан суннатан тӀехь вазарца, и суннат дендан гӀертарца Делах кхоьруш хилалаш. «وقولوا قولا سديدا», дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хилалаш. «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». АллахӀ Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, цо шена кханалечу къематдийнахь боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай хӀара шен чохь долуш долу бутт мархи бутт бу. ХӀара мархи бутт вай хьалха ма-аллара, эзар баттал гӀоли болуш, доккха ниӀмат ду хӀара, боккха къинхетам бу хӀара вай АллахӀ Дала бина. ХӀинца дара хӀара болабелла, делахь а чекхбала герга бахана хӀара, тӀаьхьара 10 ден чохь ду-кх вай. ХӀокху тӀаьхьара 10 ден чу кхачале ша ца динарг, хӀокху тӀаьхьара 10 ден чохь тӀекхио гӀерта деза вай. ХӀунда аьлча хӀара тӀаьхьара 10 де гуттара деза денош ду хӀорш. ХӀара 10 де дуьйцуш, Делан Элча вуьйцучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь деана ду, и 10 де тӀекхаьччу хенахь, «أيقظ أهله», шен чуьрнаш самабахара цо. «وأحيا ليله», буьйса денйора цо. «وشد مئزره». Я чохь долуш долу хӀумах дӀа а къаьстий, куьйгаш хьаладой, гӀадъюкъ а йохкий, АллахӀ Далла Ӏибадат дан кечлора и боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьл хьалхара деношкахь хиллачул а соввалара иза шен Ӏибадат дарехь, Далла муьтӀахь хиларехь, Дела хьахаварехь, Къуръан дешарехь, сагӀанаш даларехь. ХӀунда аьлча хӀара дерриге бутт буьйцучу хенахь пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сифаташ дуьйцуш, «كان أجود الناس», аьлла ду, массо а нахал комаьрша вара иза аьлла. «وأجود ما يكون في رمضان», аьлла. Амма мархи баттахь гуттар а комаьрша валара иза аьлла. Цуьнан масал далочу хенахь аьлла цара, «كريح مرسلة», аьлла. Рихьун мурсала бохург ду. Цхьа лаьллан балош мох бу-кх иза, чехкабелла болу мох бу-кх иза. ХӀун йохьуш бохуш бу иза? ДогӀа дохьуш бохуш бу-кх. ТӀаккха цо хӀун гойту вайна? ДогӀано хӀун до? ХӀо ойла а догӀий, Ӏад ма ца Ӏай хӀо гуьмсехь догӀа догӀучу хенахь? Метта массо а маьӀӀе догӀу-кх иза. Ай, цхьа а харж ца хаьржара цо шен сагӀанаш даларехь, шен инфакъ яларехь, дика хиларехь, ша массо а чулацара цо бохург ду иза. И догӀано чулоцуш санна гуттар а комаьрша валара иза. ХӀокху тӀаьхьара 10 денехь иза хьалхара хиллачул а кхин сов а комаьрша волуш хилла иза. ХӀокху 10 денехь вай ян езаш йолу Ӏамалш хӀун ю? ХӀинца вайн Хьусайна йийцина йолу иӀтикаф ю, уггар хьалха дуккха нах, дуккха маьждигашкахь вай цу тӀехь ледар далахь а, шайн Дала муьтӀахь болуш, шайна яле сатуьйсуш, кегий нах бу, цара царна цхьаболу баккхий нах бу, и болх беш. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла церан, Дала къобал дойла церан. ИӀтикаф бохург ду, Ӏибадат дан ният долуш, хьо маьждиг чохь Ӏар ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф дарра, ша велла дӀаваллалц цкъа а дитина дац боху. Тафсир хьадисехь Абу ХӀурайрас дийцина долу. Амма мархи беттан ша валар чу веана, 10 тӀаьххьара шар чохь 20 денахь дира цо и иӀтикаф. 10 денахь тӀаьхьара даимана пайхамар ша велла дӀаваллалц иӀтикаф деш хилла, амма шен тӀаьххьара шар чохь 20 денахь иӀтикаф дира цо, боху Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху. ХӀокху 10 де дозаллах кхин хӀун ду хьуна аьлча, Лайлатул-Къадр буьйсу-кх хӀокху 10 ден чохь. Шен хьокъехь вай къематде даллалц доьшур долуш долу аят, сурат долуш Къуръан чохь: «إنا أنزلناه في ليلة القدر», аьлла. Ай, хӀара Къуръан доссийна оха في ليلة القدر. Лайлатул-Къадр хӀун ю? «وما أدراك ما ليلة القدر», боху тӀаккха. «وما أدراك» бохуш долу хаттар للتفخيم والتعظيم олу цунах муфассирунаш. Айя, иза беттан сийлалла, иза буьйсан сийлалла, иза буьйсан дозалла гучудоккхуш. Еза буьйса хиларрий, сийлахь буьйса хиларрий, и гучудоккхуш хаттар ду иза. Хаа лууш хаттар дац иза. «وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر», боху. 1000 батталла гӀоле буьйса иза. 1000 баттахь мел дукха Ӏибадат дийр ду цхьамма стага. Дезачу сов хан ю иза. Цуьнан дерриге дахар ду иза. Цхьаверг уьццал ваха а ца веха, тахана дукхахберш уьццал бехаш бац. Делахь адам дехаш хилча, уьццал и дехаш хилча, уьццал Ӏибадат деш йолу хан ю-кх иза. И цхьана буьйсанна и шерашка ахьа дина долу Ӏибадате ял хьуна хуьлуш хилча, мел еза буьйса ю иза. ХӀокху тӀаьхьара 10 ден чохь ю иза. Муьлхарг ю вайн билгалъяьккхина яц, делахь витаршкахь ю аьлла-кх иза. Я 21-гӀа хуьлийла иза, я 23-гӀа хуьлийла иза, я 25-гӀа, я 27-гӀа, я 29-гӀа. Делахь дуккха а Ӏеламнаха 27-гӀа аьлла, цу тӀе тийсаш бу, делахь важа буьйсанаш вай денъян еза, и 27-гӀа вай ларъеш санна, вуьш а ларъян еза вай. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа иза, билгал доцу дела иза. ХӀунда ца аьлла вайн, билгал хӀунда ца даьккхина? Ва и дерриге деношка вай лардайтархьама, вайна къинхетам беш, вайна АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀ Делера диканиг хилийтархьама. ХӀокху 10 буьйсан дозаллашах хӀун ду хьуна аьлча, хӀокху 10 буьйсан чохь доьссина ду-кх, Лайлатул-Къадр буьйсан доьссина ду-кх Къуръан. «إنا أنزلناه في ليلة القدر», элира вай. Ай, Лайлатул-Къадр иза буьйсан доьссина ду иза. Дос доладалар хилла-кх Къуръанна, 23 шарахь доьссина ду. И доладалар цу буьйсан хилла ду. «إنا أنزلناه في ليلة مباركة», аьлла ду, кхечу аятехь беркате йолуш буьйса аьлла. АллахӀ Дала и беркате ю бахахь, Делера беркат ду бахахь, чӀогӀа беркат хила дезаш ду цунах. ТӀаккха хӀун дан деза вай хӀокху буьйсанашкахь, хӀокху деношкахь, хӀокху 10 ден тӀаьхьара? Къуръан дешарехь совдовла деза вай. Нагахь санна вай Къуръан чекхдоккхуза далахь, хӀокху тӀаьхьара буьйсанашкахь кхин и чекхдаьккхина кхин цкъа деша хьовса деза вай. ХӀунда аьлча хӀара бутт шен чохь Къуръан доьссина бутт хилча, иза Къуръан лерам бан беза-кх вай. Цуьнан лерам бар ду вай и дешаррий, цо бохург даррий. Къуръан дуьйцучу хенахь АллахӀ Дала: «هدى للناس وبينات من الهدى». Нахана нийсо ю иза, и цара дан дезаш долу нийсо гучуйоккхуш ду хӀара. «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى». Кхечу аятехь «هدى للمتقين» аьлла ду. ТӀаккха «أقوم» аьлла хьахийна ду иза, гуттара а массо а хӀума шен чохь нийса долуш. И санна долу Къуръанна лерам бан безаш бу вай. Лерам бан беза вай цо бохург дарца. ХӀунда аьлча цу тӀехь бохуш дерг хӀун ду вай? АллахӀ Делан дош ду. АллахӀ ву вайга луьйш иза Къуръан чохь. ХӀай муъмин нах, хӀай сан лайш бохуш. Вайга бохуш ду, вай ду АллахӀ Делан лайш. Вай хила гӀортахь. Вай ду муъмин нах, вай хила гӀортахь. ТӀаккха вайга бохуш ду цу тӀехь мел дерриг. Цундела иштта лерам бан беза вай цуьнан. Айя, вай хӀинца дан дезарг хӀокху 10 буьйсанна, вай юханехь доцца аьлча, иӀтикаф дечо иӀтикаф дан деза вай, и иӀтикаф дечу хенахь декъа ламазаш деш Ӏе бохург дац иза, ламаз дийр ду цо, Къуръан доьшур ду цо, зикр дийр ду цо, сагӀанаш лур ду цо, вовшийн дика хьехарш дийр ду цара. Дика дуккха а ду иза буьйсанна дан. Юха хӀара Лайлатул-Къадр денне хьовса дезаш ду вай хӀокху тӀаьхьара. Иштта хӀара Къуръан дукха дешарца Ӏибадатехь совдала деза вай, хӀокху Къуръано дан бохург дан гӀорта деза вай. АллахӀ Дала цу тӀехь аьтто бойла вай. والحمد لله رب العالمين.